dulu sama Ari mah deket banget lah, nggak usah gue. Si Ari aja mah deket sama Ari. Kalau gue ngangkat telepon, Ari yang ditelepon. Gue inget banget tuh, ya Allah, Masya Allah, kangen sekali ya sama kakak itu. Kangen gue. Kalau dulu kalau gue ngangkat telepon, terus nanya, ya nggak gitu dia telepon Ari gini, gue masih si Ari ketemu kakak. Pagi Pak Arya. Ada yang datang langsung lamar gue. Alhamdulillah. Sama yang mana? Nggak tahu. Bingung sama yang mana. Ya yang datang aja yang lamar, bener gak guys? Kan makanya gitu, temennya tuh banyak gitu, temenannya tuh banyak. Jadi nanti kalau tiba-tiba ada yang datang, nih, wanna spend life with me nggak? Gitu. Gue terima. Kali. Boleh. Gitu. Oh gila, gue kalau dilamar, Langsung heboh sih, nah, pasti dia gempar. Gempar coy. Apalagi cowoknya cakep. Aduh. Terus, Tipe cowok aku kayak gimana sih? Kayak dia. Pokoknya yang tinggi, yang cakep, yang gemus, yang gemoy. Yang tinggi, yang lucu. Yang ada bewok-bewoknya gak? Semua itu mah. Semua. Amin, makasih gitu dong. Semoga dapet jodoh yang baik. Iya. Yang pasti nggak selingkuh, nggak tahu ya. Namanya juga laki. Apa? Ajak langsung nikah. Nggak juga lah, kenalan dulu lah. Masa nggak kenalan? Itu si Michi Moni siapa? Michi. Itu lagi nge-vlog kalian yang macam-macam ya. Titi lagi emosi loh, di ujung sono dia duduk loh. Di ujung sono tuh dia duduk ya. Lempar loh sama dia. Tipsnya apa kak? Yang Arab aja kak. Semi udah. Udah kemarin udah dapet. Ada deh. Taruh Allah pak Gak ada pakai acara taruh-taruh, gue nggak percaya gue. Nggak, gue harus kenal dulu sama orangnya, gila kali. Nggak mau. Nanti kalau nikah pesta yang gede mau, amin ya robbal alamin. Yang pasti sih Titi kalau aku nikah, ini doa nih ya, ini doa loh, ini doa ya. Langit, kayak Dea, langit. Pasti Titi kalau gue sama siapapun itu, Titi akan kubawa. Titi mau dibawa kemana Ti? Pilih negara Ti, ayo Ti. Sebenarnya sih pengennya ke Belanda, cuma kalau diajaknya ke London nggak apa-apa kok. Tapi Remen nggak setuju. Nggak apa-apa, kalau emang dari yang terbaik kan juga berubah. Betul. Mantan suami diundang lah, masa nggak diundang? Mama kata gue musuhan sama dia. Kemarin di Hotel Sheraton ada Hotel Sheraton. Mana ada? Enggak, kemarin gue ke Hotel Sheraton. Oh ini acaranya Amanda Hartanto. Aduh. Enggak nih, yang lagi kan ibu ya, kenapa bawa-bawa gue ya? Ngata-ngatain gue juga dibawa-bawa, gak jelas banget tuh orang. Pasti dia. Aduh, semua orang gue undang, gue mah tuh nggak pilih-pilih orangnya, tahu. Gue tuh semua diundang, udah. Bukan bilang gak habis makan pedes. Enggak, latte enggak. Kok teriak aku loh. Enggak. Itu mah ciri-cirinya Arya yang disebut sama Titi, Cenati. Iya, gue baca dari tadi belum balik. Enggak, pertanyaannya
Belanda, dari London. Tanya tuh. Galakan lo, tusuk lo. Feeling sama negaranya Masih nanya gitu loh. nggak ngerti loh. Heran aku. Nah itu kan ada yang kata-katain semoga pikirannya makin waras. Itu loh yang kata-katain yang makin waras harusnya. Capek. Capek gue bilang. Au. Semoga dapat yang jauh lebih baik dari mantanmu. Amin. Amin. Iya, rambut gue cepet banget panjang ya, Wak. Yeay. Seneng. Wow. Aduh. Jangan yang botak lagi. Enggak kok guys, yang dua ini ada rambutnya kok. Cakep kok. Orang-orang itu versi makanya. Iya. Iya, toh gak kenapa kerutan banyak di dahi. Karena gue gak bisa botox dulu, botoxnya nanti akhir tahun. Enggak, gue gak pakai sampo kuda. Gue tahu. Gila lu udah habis bleaching, cat rambut pakai sampo kuda, udah jadi kayak kuda gue nanti. Enggak tahu tadi baru juga sama Wewe ngeliat. Wewe kan baru di bleaching tuh sampai kuning kayak ayam tuh, nggak lo kayak ayam itu ayam sekolahan itu loh. Kan dia kan kalau bleaching kan dia tunggu dulu tuh kayak 2 minggu gitu, baru nanti dia misalkan kayak terserah lo mau masukin apa, abu-abu gitu misalkan kan, supaya gak rusak. Pas dilihat sininya, gila Wewe cepet banget tumbuhnya tuh. Wow kayak rambut bohongan ya. Kodok melar. Mending hitam enggak. Perawatan pakai jatah anak. Perawatannya di endorse. Lagi kerja coy. Gak usah ngata-ngatain. Tuh. Apa sih? Itu tuh pasti ini tuh fansnya Titiu, bener tadi kata Michi, fansnya Titiu. Fansnya Titiu juga suka kayak gini kok. Ya Allah, Utama gue sumpahin lu selalu bahagia siapapun pasangan lu. Ini pengen gue screenshot rasanya, tau nggak lu, sumpah. Gue screenshot ah. Tunggu gue cantikan dikit. Berarti berbes banget gitu. Gak lama sama kita mah. Bapak aja guys, ucapan doa. Makasih ya Utama. Aku langsung tersentuh loh bacanya. Gue sumpahin gue selalu bahagia gitu cina. Iya Allah, Masya Allah, makasih ya. Seneng deh dengannya. Titipan lo digalak sama mama emang. Tuh yang digalak kakak. Lipstiknya hasil tuh sampai merah tuh. Lipstiknya hasil cium botak, enggak, udah berambut. Heran, udah berambut gede rambutnya, udah bagus banget rambutnya deh. Gue aja ngiri sama rambutnya dia. Gimana solusinya sama cewek yang udah punya suami tapi masih suka chat sama mantannya? Loh ya kalau temenan kenapa? Lu hidup di mana sih? Aduh, ini 2024 nih. Tergantung gitu loh. Maksudnya ya WhatsAppannya kayak gimana? Lah gua dulu sama Ari mah deket banget lah. Gak usah gue. Si Ari aja madu deket sama Ari. Kalau gua ngangkat telepon, Ari yang ditelepon. Gue inget banget tuh, ya Allah, Masya Allah. Kangen sekali ya sama kakak itu. Kangen gue. Kalau gue ngangkat telepon terus nanya, ya nggak gitu. Dia telepon Arya gini, gue ngasih Arya pertolong kakak. Pagi Pak Arya, katanya. Nggak, nih ada. Makasih Utama. Aku juga sumpahin ya supaya Utama lancar terus rezekinya, bahagia terus, sehat-sehat terus, amin. Thank you Siti, wish you
Always happy Kak. Yes, thank you. Udah turun? Hah? Mana ada telepon mantan pacar, gila lo. Makanya didengar. Makanya didengar ke orang. Astagfirullahaladzim. Ini kayak gini-gini nih. Nih lu daripada kuota, mendingan lu benerin ini deh, handphonenya deh. Mungkin nggak denger kali gue ngomong kali ya. Aduh. Kupingnya aja tuh yang dengerin. Kayak mana sih? Aku cupi. Makasih ya udah kasih itu. Nah it's okay Siti, nggak apa-apa. Udah biasa. Mama semoga hamil lagi. Dulu gue nggak aminin, sekarang pengen gue aminin, gimana ya? Amin, tunggu dulu ya. Tunggu nyari yang dulu ya. Aku tunggu nyari Yayangnya dulu. Sabar banget. Enak gue bunyi ti. By the way aku udah punya hamster lagi loh. Aku punya hamster sih. Hamsternya udah lahiran. Ada 4 anaknya. Lucu deh. Apa spill nggak itu? Baby hamster nggak bisa sayang, nggak boleh dipegang kalau itu mah. Nanti dimakan mamanya kalau dipegang anaknya, soalnya masih merah banget. Lucu banget. Gemes banget. Aduh gatel. Cuci kasihan Ti. Diliatin Ti lagi diapain sama mamanya. Tadi itu lari dong. Lucu banget. Itu yang itu. Mau lihat. Emang ada iya? Iya. Ini banget ya? Dari atas aja Kak, pengen lihat sekedap ya. Ayo nggak kelihatan yang ditutupin mamanya, lagi nenen tuh, nenen di boci tuh nggak kelihatan gengs, nggak kelihatan. Belum lah, orang belum kelihatan kan masih emping semua. Udah hitam. Emang ada yang hitam satunya? Hitam? Muni. Nah itu kayak anaknya Muni deh. Hah? Muni. Anaknya Muni, anaknya abu-abu semua. Anaknya itu juga warnanya hitam. Nggak kayak mamanya. Kok taruh di dalam rumah, masa di luar ya abis dong sama kucing beb. Aku maha ya. Iya emang bau. Gak galak guys, dia mah baik banget. Enggak sih, mereka oke kok. Itu dari Cibinong Bogor guys, aku bawa dari. Demi Allah, dari pasar malam Cibinong. Iya. Titi bawa dari pasar malam Cibinong guys. Beranak mulu, bener. Sebentar ya, gue lagi agak mengagumi hasil rambut gue hari ini. Padahal cepet banget nyetoknya, lucu banget. Cuy, gemes deh. Eyelashnya ukuran berapa? Kemarin itu aku pakai dari Dandelion. Ini ukuran eyelashnya 13. Hamsternya udah kawin Kak, lu kapan? Ya juga lagi. Ya udahlah. Nanti guys, semua itu ada waktunya kok. Cerai aja ada waktunya. Orang tuh pisah tuh ada waktunya, ketemu tuh ada waktunya, sayang-sayangan tuh ada waktunya.
Semua tuh ada waktunya. Udah santai aja, Ce. Cah elah nah ini nggak dibales WhatsAppnya aja, udah bawel banget dari tadi, udah sumpah serapah, biasa, namanya juga Ane, udah biasa kok. Cowok-cowok yang tahu gue, kalau gue udah mulai ngoceh, kenapa nggak balas gitu, mereka udah tahu, si Ane gitu, udah paham. Itulah si Ane itu, ya Allah si Ane itu, oh my god. Kalau udah nggak dibales WhatsAppnya guys harus tahu guys, lala. Pulang ke rumah ngoceh sama Titi dulu. Udah Ti, gue males, bete gue gila ya. Mulai nih gitu. Mulai nih nggak balas WhatsApp gue. Mulai tuh dia tuh Ti, gitu. Mulai nanti gue WhatsApp kan. Kemarin seru, tiba-tiba nggak ada. Terus buat ngoceh mulu. Oh banget, gue ngereok. Jelek banget ngereok. Terus dengan manis, dengan gue udah bilang, udah deh Ti, bikin tahlilan aja gitu. Terus udah, nanti kalau udah kayak gitu besok pagi dibales, darling I'm so sorry. Aduh, Ti dibales katanya darling I'm so sorry. Setan. Iya, yang di rumah yang pusing dengerinnya. Maaf you. Halu memang indah ya, Nek. Lumayan halu sih gue kepengen sama Dese. Kayak mana ya, tapi ya agak jauh ya, Nek. Cewek gitu ya, kalau nggak dibales ya tantrum, najis sih. Nih gue demen nih ada yang ngomong kayak gini nih, Kak dibales juga kan ada waktunya. Iya. God damn it. Iya. Ya. Benar juga sih, balas tuh ada waktunya. Apalagi memang kadang-kadang tuh orang sana tuh orang luar tuh jarang banget yang pegang sosmed, jarang banget tuh yang kayak on the phone terus kayak kita gitu loh. Jadi ya gimana. Cincinnya kok cincin siapa nih? Cincin gue punya sendiri, Bunda, piara-piara kandaku. Ini yang dari Flemington itu loh. Enggak, vape, bukan rokok. Sama aja sih. Pokoknya cakep. Tumben lagi manis dia. Warnanya suka ya. Suka aku warnanya. Very soft. Hai Lin. Liatin musim lagi ya. Nggak mau ngapain gue nyusulin. Desma lah. Gak aku males. Aku nggak mau ngajar orang lagi sekarang. Bunga tuh kenal tempat ya? Oh, Titi mau di sana. Titi mau di sana. Titi mau di sini terus lah. Enggak, itu yang di sini apa yang di situ? Iya. Kerjaan. Nggak penting gue Singaporean atau enggak, pasti gue single and ready to mingle dah. Tuh orang. Tagli. Yang penting bagus ya. Ih, lo seneng banget hari ini. Enggak sih, nggak bagusnya udah berantakan nih tadi. Tuh gue nggak ada pakai cini. Bentar, ini perempuan satu, ini perempuan tantrum satu, nih kepengen banget ngeliat dia lu pakai ikan? Iya. Nggak enak? Gitu. Kuas. Iya. Kuas. Yakin bisa enggak? Nggak bisa. Nggak bisa guys. Gue kalau dia bales pasti gue bales gitu. Tapi udahlah ya, coba ya kita tes yuk.
Kita tes yuk. Hah. Warna apa rambutnya? Coklat. Udah guys, ngantuk. Gue capek banget tahu hari ini. Dari kemarin sih sebenarnya. Tuh, ini kayak Ramen Sharma. Ini ada namanya KA. Nih KA nih, lo kayak Remen lo, tau nggak apa dia suka bilang sama gue? Gue dukung kehaluan lu kata gitu. Gue dukung kehaluan lu, balas gitu. Kayak lu nih, kayak gini orang-orang kayak gini nih yang gue gue nggak dengerin, pengennya gue nggak dengerin, tahu? Kesel gue. Ya masa iya ceritanya screenshot di Rio kan nggak mungkin guys. Ntar aja ya screennya balas sama orangnya. Iya, amin ya Allah. Titi cepet apa enggak kalau kerja? Titi flash. Oh, Titi kayak keong. Titi kayak keong. Ya. Udah guys, gue mau nonton Netflix. Bye everyone. Bye. Iya, Torik udah 2 bulan, udah tahu udah. Pak. Bye guys, bye. Bye.